Today. Santa Maria, Mama Magdalena, Sa paz, ang naman nila parang alam ka rin ito, nagkatoto, dito po, Francis Diagli, Santa Maria, Mama Magdalena, Dai Signore eterno descanso, descansa in paz. Manitigan butuh anak tambah sama bar pria lain hampir tahun itu masakan mana sih bukan kontak ko sila meneknya na bela kontak ko ministerio sila may tweet. Iko.